Autoridade lokál no dirijentes eskola sira iha suku Assulau Sare husu Ministériu Edukasaun buka solusaun ba problema ne'ebé eskola enfrenta. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, durante vizita eskola EBF Lafaek Mutin Norema iha suku Assulau Sare, postu administrativu Hatulia A, munisípiu Ermera, autoridade lokál no dirijentes eskola sira hato'o problema ne'ebé durante ne'e eskola enfrenta, hanesan infraestrutura, mobiliáriu, manuál eskola, no mós menus rekursu umanu. Nune'e sira husu ba Ministériu Edukasaun atu buka solusaun ba problema ne'ebé eskola enfrenta. Ohin mai ne'e la'ós de'it mai vizita, ao mesmo tempo mai mós haree situasaun no kondisaun sira kona-ba eskola ne'ebé maka iha ne'e. I mós iha Assulau Sare mós ami mós autoridade hamutuk ho komunidade sira estabelese eskola ida, eskola tékniku vokasionál ida ne'ebé maka iha ne'e. I husi ne'e mós ami provizoriamente husi autoridade hamutuk ho komunidade ami oferese rai ne'ebé maka ETADEP, uluk ETADEP maka utiliza. Ohin ami mai iha ne'e, ho Exelénsia mai iha ne'e haree fatin, fatin oinsá atu bele koloka eskola STB iha fatin ida-ne'e. Ita-nia fatin fasilidade hanesan eskola ida, labarik ida foin moris, entaun ita la iha fatin, ita uza ensinu báziku, no apoiu totalmente husi ensinu báziku. Husu ba Sua Exelénsia, rekomendasaun simples, bele ka lae, delega hela ita-nia diretór ida para mai dirije ita-nia eskola ne'e, atu nune'e ita-nia eskola bele la'o di'ak. Lae, inan-aman sira dúvida. Haree ba área jeografikamente, númeru estudante, númeru profesór, bele preenxe duni atu estabelese sentru ensinu báziku iha suku Assulau Sare. Tanba distánsia husi EBF tolu, dook husi agrupamentu EBC Tata, no iha tempu udan labele ultrapasa mota. Dirijente sira mós labele halo kontrolu mai iha eskola tolu, wainhira iha tempu udan. Ami rekomenda nafatin ba Sua Exelénsia, Señór Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál no Ensinu Sekundáriu Jerál, ba futuru bele tau matan hela mai ami-nia eskola atu konstrui edifísiu foun iha ami-nia eskola, tanba hahú husi tinan 2000 mai to'o agora ami seidauk hetan edifísiu foun. Ami nafatin relata ba Ministériu Edukasaun, iha futuru oin mai bele hadi'a ami manorin sira iha área remotas nia subsídiu ou direitu remotas ninian. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos hatete, ba oin Ministériu Edukasaun sei buka solusaun hodi solusiona problema ne'ebé eskola ne'e enfrenta. No mós ami haree ba situasaun balu ne'ebé mak sira lamenta iha ne'ebá, kona-ba infraestrutura, no mós ekipamentu sira ne'ebé mak eskola presiza, ya. Presiza ba atu bele iha prosesu ensinu de aprendizajen nian, ne'ebé sira presiza tebes ida-ne'e. Sin, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan ministériu tenke iha planu, agora daudaun ami iha planu ona, para próximu anu ba oin ne'e, ita haree ba kestaun ida-ne'e. Tanba kestaun ne'e nesesita duni, i urjentemente, ne'ebé mak eskola daudaun agora daudaun presiza. Durante vizita, Ministériu Edukasaun entrega mós mobiliáriu hanesan kadeira, meza, livru ba eskola ne'e, hodi fasilita estudante sira iha prosesu aprendizajen. Sekretáriu Estadu mós vizita rai ne'ebé komunidade sira entrega ba autoridade lokál atu harii tan eskola tékniku vokasionál ida iha suku ne'e. Iha biban ne'e, Sekretáriu Estadu mós apoiu ai-han nesesidade bázika ba família vulneravel uma-kain rua ne'ebé hela iha suku Assulau. Benvinda Ximenes, GMN.